see on liha elab. See on päris vastik. Nüüd on meil järgmine ülesanne esmakordne. Teile saates, et me hakkame, teeme loosirattaga, millise kommi me saame, kas on minioni peer või nina koll või, või oppis maasika maitseline mõnus magus komm. Kas kokkus või, või laste mähk? Nii, no, nii, otsi välja siit. Nii kogu Jaanek mekib ja maitseb. Kookos. Nii. See on hea. Iga tähes no hea. Nii, mul oli kas tutti frutti või... Aisvad sokid. Aisvad sokid. Mul vedas, mul tuli aisvad sokid. Tegelikult tutti frutti. Ei. Oled kindel? Olin oma maitsmes meeles natukene lasin mõjutada ja oli rohkem mustade sokkide moodi. Noh, kaks tavad on, see oli kauem jalasalt. Aru küll just. Aga ma originaalas... See on päris vastik. Kas maasikas või surnud kala? See on maasikas. Hallitanud juust või karamel põhimõtteliselt? Karamel. No nii. See on hea ole. Üks. Kolmest kaks on väga hea, nii et said oma hallitatud juustu kätte.